No nii, nüüd on siis kommuun Usume Ketter Jaanit on Facebookis loodud. Kõikidel kuulajatel soovitan selle kommuuniga liituda selle ja tõesti ütlen, et rohkem kommuune teha ei ole mõte, et sellepärast, et põhiliseks asutuseks jääb nüüd see Usume Ketter Jaanit. Selle omanik on üks huvitav olend, vaata, tema on Erik Flatt ja üks karvane loom. Kollane väike karukene. Aga seda ilusam on, et isegi kollased karud usuvad Ketter Jaanit, et rääkimata inimestest. Ja vaata, selline loom kohe reageeris. Ja et on kiirem sageli kui inimene, väga tore väike karukene või koerakene, kes sa Erik Flatt oled, et igal juhul nüüd sinu tehtud kommuun on meie ametlik kommuun ja kõik peavad sellega liituma, et tõesti see on meil siis nagu side kanal Eurovisiooni lauluvõistluse ajal. Jah, me siin vähepeal mainisime sinu suure lemmiku, Anna-Maria Kalojanni nime, kelle kohtus, aga kes jällegi on üks inimene, kes on saatnud kohta hammaste vahele, samuti nagu Arnold Rüütli autojuht. Et huvitav, mis on lahti siis, jah, et siuke arreteerimislaine on alanud Eestis. Inimesi pannakse vangi, üksluse järel. Tead, tuntud Eesti filosoof Ülev Suurmõlk ütles selle kohta, et kui riigis on midagi lahti, siis tuleb hakata kinni panema. Absoluutselt, ja nii tehakse. Ja järelikult on riigis midagi tõsiselt lahti, kui juba massilised vahistamised toimivad. ma täna väga paljud on kirjutanud, et ma teeksin Anna-Maria Kalojanni häält. Ma ütlen, et täna ma seda väga põhjalikult ei tee, aga Eurovisiooni ülekandal ma teen seda põhjalikult ja mõnuga. Ja võib-olla ma teen terve... Siin võideks karateerida. Võib-olla ma teen terve Eurovisiooni ülekandal. Aga sa ei karda, et siin võideks karateerida, kui sa teed süüdi mõistetud kurjategi häält. Ja kas rahval ei ole hirm kodud? Siis ma ei tee. Kui sa teed kurjategi jääl. Kui mind arreteeris, siis ma ei tee. Ma soovitan ka, et hoida nagu sellest vaguramat tooli natuke ja et ikkagi praegu on ikka olukord nii, et reaalne vangla karistus on vaja selle Anna-Maria Kalojanile mõistetud ja temast saab siis selline, noh, Eestis on need naisvange kuulsid küll olnud, Olga Lauristin või Heli Mine, Klementi, Alma Vaarman, kes on istunud pikalt ja pärast räägin vanglamälestusi. Ja viimati ma mäletan üks kuulsam, et naisvang üleks ole Maapanga juht. Malleenma, kes istus ka päris pikka. Ja vaata, parandas meelt. Siit me näeme seda, kuidas vanglakaristus, tegelikult räägitakse, et vanglakaristus ei muuda inimese meelt, et kurjategijast ei saa head inimest. Malleenma puhul sisse läks ju paandunud majanduskurjategija, aga välja tuleb praegu inimene, kes tegeleb heategevusega.